Le linn na seachtaine tháinig réalta nua man ó síolta chun cín agus sé sin Misha Yerhidzé, lead ó gas an Ucrán a bhfuil cónaí an iséir ar gurcha dhaoine le gá bliain nuas agus a rastalíonn ar scoil ar Téirigh. Íonn sé aglah le Nuacht Theach le déanaí agus tá mar scapa déanta níos ar an bhí Seán le daoine áráint fud fad an domhan. Bhí de sé going labhairt leis fin glú agus cáil atá an níos air. Dar leis, níor chuir sé isteach nó amachar. Bhí Misha maileotha clia ag freistal imeacht do muinte na Ucráine in éireann i Theach Laighean, fuair sé chuir chuige mar gheall ar an bhí Seán. Dar leis, taithníí na héal in éireann go mór leis ó bhog sé anseo agus tá pobal mór timpplair ag cabhrú leis an tam ar fad. Is mar am éireann am go más na san éireann is mar am ceol a ceol má ag éireann agus rinke ma geirin so hammontóri karúdom agus ham anabéch. Tá níos mó ná 1.4 milliún duine tar éis an fhí Seán de Misha ag gáil ar lína fin amsa agus reinach níos mó ná 2,000 uair é chomh maith. Tá daoine na tráchtaí ag rágur iomlán é Misha déon duine tá ag iarra an gaeilge amhlamm agus go léiríonn sé gur le gach duine an teanga beag beann ar a gúlra nó cá as a dagan siad.